Nyang piep bakong, nyang piep sabe bak panti jaga mé, cukée, iteumé bah, lé nyoe, lé nyoe. Na si A geuék bak geuji ujong meunasah, geukalon Teungku Imum, aki ka u langét keudeh. Geupeugah-peugah Teungku Imum, leudah, leudah. Pane na lam kamar pungok geuh. Hai seudeh geuh. Hai geuchik geucok mi lé bak geuchik meugeubit lé pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Ideungoe nyang piep sabe, pengumuman, pengumuman. Pengumuman geupeugah, pengumuman ideungoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubé lé, oh, nai pajoh mic nyoe. Bèk di gampông laén, soe meuninggai tu. Ai nong mantong, ai nong mantong jih. Cukai-cukai, hai, na ureueng meuninggai. Ka keunong tembak, lhèe nyoe leubeh peuliau tu. Ka neuwoe bak Allah Teungku Hasan bin Teungku Husein. Meulasah ngon pada jaga, toh, ikut lé muda. Pajan! Bak keuchik dia deungoe, oh, ka tanyong lom. Dia jaweueb, "Anyong!" Dia tanyong lom, "Pakon?" Oh, ka tanyong lom, "Wa teugang dari azan." Nyan bak mic gata mutu. Gabuk ureueng meusaboh gampông. Ah, nyang peureulèe lôn peugah, aneuk muda gampông geutanyoe sanggup menjadi muazin, sanggup menjadi khatib, dan sanggup menjadi mubaligh untuk menyiarkan agama Allah. Bèk sampai tahôi ureueng lugoe hék di jameun jinoe, tahôi azan ureueng untuk tamong seumayang, jak u masjid meunasah meukaran. Nyang keuji dua uroe teuk Teungku Imum balek cara hôi ureueng. Lheueh geuazan, barokon kana seulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ya Umar, Utsman, Ali, sampai akhé-akhé. Balek ngon. Bèk lé keu nyan, balek ngon nyoe. Nyoe contoh pendek. Di meulasah ka geubang meugreb, kaméng cirét gohlom jiwoe, geujak seudot sampoe meugreb, ka meuwét-wét troh sikhan uroe. Nyoe si dara dijak meugreb, mata neupet pakon neuiem droe. Dijak meu'en ngon Mas Salim, jak liwet-liwet u ara kundo. Meunyoe roh jipo bandét, nyan barô teulah dudoe. Nyoe raya eumpang kampét aneuk ayeb hana lakoe. Nyang meunan hôi ureueng hai jak. Ingat-ingat, wahé adoe, bèk meulaloe bak buet jahé. Jak beuet malam sikula uroe, bèk mita lakoe mantong SMP. Jak sikula asai keumerek, gisak-gisek ngon geubloe Honda. Hana Honda laloe meucewek, oh geutham bèk jipeukreueh muka. Na Honda meu'en cewek, tan lé pike sikula. Gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meu'en cinta. Na Honda meu'en cewek, tan lé pike sikula. Gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meuwawa. Nyang dua uroe teuk sang meunan bèk tamu bak meunasah. Insya Allah, mudah-mudahan pemuda gampông sinoe hana nyang model meunan. Insya Allah, pemuda-pemuda geutanyoe serta pemudi akan menjadi penerus agama Allah yang memegang tongkat estafet agama Allah di dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum mak, kaum ayah, banmandum syedara ulôn tuan nyang turut hadir mendengar acara ceramah malam nyoe, peringatan Maulid Nabi Muhammad. Nyoe kan antara lôn tuan nyang peugah haba, droe nyang deungoe beuna tanya jawab. Bèk droe tanyong, lôn tanyong, droe jaweueb. Meunyoe droeneuh tanyong, cukup jan tanyong, han lheueh acara. Lôn tanyong, droeneuh jaweueb. Lôn tanyong, droeneuh jaweueb, nyang jeuet jaweueb, lôn bri seudeukah 500 ribèe rupiah. Malam nyoe buka kuis lam dakwah. Bèk yo neuna péng, ipat lam moto kan heboh amplop tu nyang golom amplop. Aman, teuluk model nyoe. Nyoe pat na péng 1 juta teungoh, nyang jeuet jaweueb seudeukah 5 ribèe rupiah. 50, 50. Ka, siap, ka siap. Nah, nyang pertama. Peringatan Maulid Nabi Muhammad. Thôn ka likot na peugah Maulid? Nah, na peugah. Setiap tahun na tapeugah Maulid di gampông Lubue Trigading nyoe dan lubue-lubue laén. Dan gampông-gampông laén. Termasuk nyoe ka tapeugah tanyoe bunoe nyoe peringatan dakwah. Malam nyoe atau bunoe tapeugah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan makna memperingati masa lahé Nabi. Lahé Nabi tanggai 12 Rabiul Awal. Kira-kira peringatan keberapa tahun ini yang diadakan oleh umat Islam? Atau nyoe padum thon ka peringatan Maulid nyang neukeureujakan oleh masyarakat Lubue Trienggadeng? Keupadum? Ulang tahun lahé Nabi nyoe nyang keupadum? Lé, muphom pertanyaan? Meunoe, meunoe, meunoe. Tanyoe na aneuk, aneuk agam. 12 thon ka lahé. Tiep-tiep thon na tapeugah ulang tahun. Ulang thon jih tajak keudeh u Gandapura atau u Geurugok atau u Bireuen, tabloe kueh, kueh ulang tahun. Tabloe lilin satu dua, ngaji angka 12. Tagleng dia tu, kueh, kueh. Tatot. Keunan takheun lagu, tengok lagu kafé kheun. Kueh kheun kafé. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tuyul dah. Makanya watèe rayeuk jijak cue péng gob tu. Nah, dewan-dewan nyang pajoh péng rakyat lagu nyan geukunjung watèe manyak ai. Nyang jadi ubé na péng ka abéh caru ladôm, ayam brok akai. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, pocong. Ka takheun lagu nyan, keunan takheun meunoe bak aneuk teuh, "Selamat ulang tahun lahé kah aneuk nyang keu-12 thon." Karena 12 thon ka lahé. Peringatan Maulid Nabi Muhammad tiep-tiep thon tapeugah lé tanyoe, nyoe thon padum keulahiran Nabi Muhammad. Ci jaweueb. Ah, padum. Keunoe, keunoe, keunoe. Jak ibu, peugah, peugah, peugah. Jangan ikut jero tanyoe. Ah, betul, betul, betul. Ah, betul, ka keuneuk meuramah akhé. Untung hana bukan di belah. Nah, jak ikut. Bismillah. Bui teubiet malam nyoe. Ka lhèe malam hana teubiet-teubiet lom. Ya, padum. Ureueng caru-caru lé nyoe. Masyarakat gampông Lubue Trienggadeng malam nyoe geupeugah peringatan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang keu 1446 Hijriah. Ya, salah. Laén, salah, salah. Laén. Ka jaweueb ubé jangan salah. Tapi hana 50, 20 ubé. Nyang cék boh pakai. Nyoe bèk ka dapat-dapat jaweueb kan nyoe. Ha, ya tu baik tu. Kedua, mantong lagèe tu. Peringatan Maulid Nabi Muhammad thon nyoe nyang keupadum? Ah, mungkin anu, abang lôn dua, alun situ, nyang keupadum? 100 ribèe, 100 ribèe. Cit pakai internet nyan. Idroe nak kita, orang dulu juga. Banyak tim lôn buat nyang dia jaroe. Nak kami dapat beri ya. Ureueng inong, ureueng inong. Nyang sampai, hoi kejap sampai buat jaroe. Padum? Lôn peuék ngon meuhai bacut. Nyang jak ngon lôn bèk asah-asah, apa bèk asah-asah. Ya, lanjut, lanjut, lanjut. Peringatan Maulid Nabi Muhammad tahun ini yang ke-1497 tahun. 1497. Pasti ada yang bertanya-tanya lam kawan, "Kamu nanya, kamu nanya, kamu nanya." Kamu bertanya-tanya. 1497, pat teucok angka tu? Ah, lôn sambung ata geujaweueb lagèe nyan tanyoe. 1446 Hijriah. 1446 H, nyan Hijriah. 1446 H Hijriah geucok bak kalimat hijrah Nabi. Meunyoe bak kalender na saboh teuk, 2024 M, M nyan Masehi. Masehi icok daripada kalimat Masih, Masih Isa Al-Masih atau Yesus Kristus Al-Masih. Nyan thon kafé. Thon Islam 1446 Hijriah. Ah, meutuléh Hijriah nyan ata umat Islam. Nyang meutuléh Masehi nyan ata non Islam. Uroe nyoe geutanyoe le tapakai ata kafé ketimbang ata droe. Lakèe meu'ah, Abu, lakèe meu'ah. Mungkin gata. Umat Islam, wabil khusus tanyoe Aceh lé tapeugah, le tapakai ata thon kafé, tanggai kafé, buleuen kafé ketimbang tanggai Islam, buleuen Islam, thon Islam. Keu contoh mantong bèk panyang that. Lahé geutanyoe, lahé lôn, lahé droe. bak kalender, beutôi? Buleuen bak kalender, beutôi? Thôn bak kalender, beutôi? Meuseu contoh, uroe nyoe tanggai padum? Tanggai 27. Uroe nyoe tanggai 27 Oktober 2024. Meunyoe tapeusantok ngon Hijriah, kira-kira tanggai padum Hijriah uroe nyoe? Nyoe peue tanggai Hijriah? Tanggai hana meudum. Padum? 27 Oktober 2024. 27 buleuen 10 thôn 2024. Meunyoe tapuwoe ngon thôn Hijriah, tanggai padum, buleuen padum, thôn padum? Nyan lé ka hana meudum. Andai kata na aneuk miet lahé singoh, nyan laju geutuléh tanggai 28. Tanggai 28 Oktober. Meuseu tapuwoe ngon thôn Hijriah, thôn Islam, padum singoh tanggai? Na meudum? Nah, hana meudum. Nyoe 23 Rabiul Akhir. Nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe thôn Islam 23 Rabiul Akhir 1446. Singoh 24 Rabiul Akhir 1446. Jeuet keu 28 Oktober 2024. Meunyoe lahé aneuk singoh, neuboh tanggai 24 Rabiul Akhir 1446. Hana ureueng boh nyan lé uroe nyoe. Mandum rata-rata, boh aneuk ureueng biasa, boh aneuk teungku. Pakon? Karena ka biasa tapakèk thôn kafé, hana lé beulaku thôn Islam. Bahkan ureueng meugoe di blang, lam sithôn na geujak u blang dua goe. Na nyang blang watèe geujak meurumpok gobnyan lhèe gunca. Sigoe jak lhèe gunca, kan hana trok jikheun. Geujak lom kali keudua, mantong thôn nyang saban, meurumpok lom lhèe gunca teuk, tatamah lhèe tambah lhèe nam, karena lam thôn nyang saban. Thôn toh nyang geukira saban? Thôn Islam. Thôn Hijriah. Meuseu contoh, nyoe tajak u blang geutanyoe thôn padum nyoe? Thôn Rabiul Akhir. Tajak u blang. Ah, watèe meurumpok padub buleuen teuk, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, sampai Zulhijjah, hana leungkap lé lam sithôn, sama dengan hana lé sithôn lam masa tajak jeuet taboh padé jakeuet di blang. Tapi uroe nyoe ureueng hana geupakèk lé thôn Islam, rata-rata bak kalender geukalon. Ada ureueng boh jakeuet geumeukat, geumeuniaga, umumnya uroe nyoe bak kalender geucok. Tapi 'oh tapuwoe dalam thôn Hijriah, han sép uroe, han sép uroe. Meunan cit nyang dara binatang, nyang leumo, nyang kaméng, watèe ka trok masa boh jakeuet, lam masa thôn nyan, nyan geuyue kalon thôn Islam, kon thôn kalender. Udép geutanyoe hana lé pakèk thôn Islam, bahkan bak batèe nisan tu, uroe nyoe meuninggai, singoh meuninggai, nyan bak batèe nisan meutuléh Hasan bin Husein, tanggai 28 Oktober 2024. Pakon han geutuléh inan 24 Rabiul Akhir 1446. Dari udép geutanyoe hana tapakèk thôn Islam, sampai maté mantong tapakèk ata kafé. Soe meunang geutanyoe ngon kafé? Meunang kafé 1-0. Lagèe nyoe keuh cara kafé icuci ulèe geutanyoe. Maaf cakap. Lagèe nyoe keuh kafé dicuci utak ureueng Islam. Utak lôn cukup trép ka icuci lé kafé. Dudoe barô sadar nyoe. Maaf nyoe. Nyoe dandang tamamulod Abu. Nyoe lôn tapeuleumah dubna keuji kafé. Dubna politik kafé nyang ipeuancô Islam rot dalam. Filem, filem. Na filem-filem barat, filem action. Lôn pribadi awai galak that kalon filem Rambo. Meutanyoe muda nyan filem action, filem teumémbak. Filem Rambo. Atau filem-filem barat nyang laén. Le filem-filem barat nyang dipeugöt filem lawan jih ureueng Islam. Contoh filem Rambo nyan, bèk panyang ceurita laén. Filem Rambo, Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3 sampai Rambo 7, nyan lawan lam filem jih ureueng kafé Amerika, lawan lam filem Pakistan. Pakistan ureueng Islam. Tapi nyan filem-filem, tapi diangkat dari sejarah nyata. Ah, watèe tabaca asoe filem, Rambo nyan jih rot pihak kafé, nyang peugah filem kafé. Jak u Pakistan, jak cok teuntra-teuntra Amerika nyang ka iseungkap lé kafé, lé Pakistan. Nyan asoe filem. Tanonton lé geutanyoe hebat Rambo nyan. Jeuet ipeuleueh ngon nih dari teuntara Pakistan. Tuwoe teuh, Pakistan nyan saudara teuh. Pakistan nyan ho syara teuh, rot dah syara, rot agama. Pakistan ureuëng Islam nyang jiseumah Allah, beurasul deungon Rasulullah, saban lagée geutanyoe. Mangat tanonton filem Rambo nyan tuwoe teuh, dalam asoe filem nyan menceritakan bahwa Pakistan itu ISIS, Pakistan itu teroris, Pakistan itu peue kheun nyan radikal. Ineuk peugah lam asoe filem nyang tanonton lé geutanyoe nyang ipeugah lé kafé, ineuk peugah Islam nyoe radikal, Islam nyoe teroris lewat filem kafé nyang tanonton lé geutanyoe bertahun-tahun nyang ka u likot. Nyan ban cara kafé cuci utak ureuëng Islam. Hana sadar. Artis India, Hindia, mayoritas Hindu. Walau na Muslim lam kawan, hana that ramé. Lagée contoh artis-artis Bollywood nyang internasional lagée Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Salman Khan, Saif Ali Khan, Teungku Masyhur Khan, roh lôn kawan jih. Mailong hana roh lam filem, bak idong nyang pesek ka mancong, hana roh lam filem. Nyan artis Islam, ateueh nama marga Khan Islam. Ci neukalon asoe filem nyang ipeugah lé Hindu nyang ipakai artis Islam, filem nyan teutap meulawan Pakistan. Filem-filem action nyang dipeugah lé Hindia, lawan jih teutap Pakistan. Sampai an uroe nyoe Pakistan India gohlom meujroh. Tanonton lé geutanyoe, tanyoe teubawa ngon filem aneuk muda. Soe aneuk muda? Shah Rukh Khan di dalam, Salman Khan di dalam. Teubawa deungon asoe filem tanpa kita sadari, asoe filem ijeubak geutanyoe, ineuk peugah Islam itu teroris, Islam itu radikal, Islam itu ISIS. Ipeubrok Islam lewat filem nyang tanonton lé geutanyoe, oh tangieng seunang teuh, padahai teungoh ikheun keu geutanyoe. Nyan cara kafé icuci utak umat Islam. Ka lhée, game. Nyoe lôn peugah laju mandum malam nyoe. Ubé-ubé tinggai lôn. Game nyang sering imeu'en lé aneuk-aneuk geutanyoe peue keunan? PS, PS, PlayStation. Lôn teumasok watée manyak-manyak lôn, teuma-teuma SD, SMP nyan, teumasok na meu'en game nyan. Game PlayStation nyang peue keunan, Perang Irak. Nan mantong game nyan Perang Irak, ibu nan, Perang Irak. Tameu'en lé geutanyoe, lam Perang Irak nyan, peue droe nyang lam game nyan takuasai lé geutanyoe. Lam game nyan nyang tatembak Pakistan di dalam. Nan mantong Irak. Nyang tatembak ureuëng Irak. Nyan game nyan dipeugét lé kafé Amerika dari kisah nyata Amerika pernah ipoh ureuëng Irak. Ipeugét keu game, tameu'en lé geutanyoe, taprang lé geutanyoe lewat game. Nyan ban kafé icuci utak Islam. Seunang kita main game nyan tanpa tanyoe sadari, dengan sengaja kita mendukung bahwa kafé nyan ineuk peugah Islam nyoe radikal, Islam nyoe ISIS, Islam nyoe adalah teroris lewat permainan, lewat filem, lewat permainan-permainan online uroe nyoe. Pulang uroe nyoe ka na game online, game judi. Lakée meu'ah. Kon dinoe lôn peugah, rata sagoe na keujadian. Ureuëng meujudi awai geumusom bak imum gampông, geumusom bak pageusik, geumusom bak pimpinan balée, lam uteuen geujak meujudi. Nyan lewat asée mantong grah roh geuplueng laju, nyan gohlom lewat polisi. Kobra iya geuh. Walau geumeu'en Uroe nyoe judi online bak lapak warong kupi meu'en. Ureuëng warong kupi geubuka warong kupi, geumeukat kupi, geubri ié keupada ureuëng nyang meukat nyang meu'en judi online. Geuteupeue jih tukang meu'en judi online, geusediakan teumpat, gobnyan geudukung hareuem, gobnyan dosa. Beukeujeuet keu lé ureuëng warong kupi, hai, inong kubuka warong kupi, kubuka wifi, ureuëng-ureuëng nyang peureulée ata göt-göt. Awak kah meunyo ka meu'en judi inoe bék keunoe. Daripada kubloe ié kupi 5000, payah kutheun neuraka uroe kiamat kana kudukung ka meu'en judi, kawéh keudeh. Han jeuet kheun. Neupeugah lé Nabi, "Man la'iba binardashiri faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa damih." Nyoe kheun Nabi. "Man la'iba binardashiri," barang siapa yang memakaikan tangannya dengan nardashiri. Nardashiri bahasa Nadir, bahasa Arab, dadu, permainan dadu. Lagèe contoh geutanyoe inoe main teuka, main ludo. Peue geupeugah Nabi, "Man la'iba bin nadasyi," soe mantong nyang main ludo, main teuka, atau main chip nyan uroe nyoe, nyang judi di online, "faka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir wa dami." Desya jih saban lagèe geupasoe jaroe lam punggong bui, meu'ah cakap. Saban desya jih lagèe tacok jaroe geutanyoe talabô ngon darah bui, meu'ah cakap. Maka cocok istilah 1B, 2B, nyan keu B nyan keu bui. 1B, satu bui, 2B, dua bui, 3B, lhèe bui. Le B, le bui. Nyan dum desya pakèk jaroe bak permainan, leubeh-leubeh terjadinya judi bak permainan. Na'udzubillahi min dzalik, summa na'udzubillah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, dubnoe keuh hebat ureueng kafé dicuci utak ureueng, na deungoe dakwah. Nyoe gohlom tamong maulid. Nyoe lôn kon gata lôn peugah, meunyoe keunong keu Islam lôn peuék nada bacut. Panah keudike teuh. Woe bak saat lom bunoe. 1446 Hijriah geukheun lé umi nyan bunoe watèe geudong keunoe. 1446 Hijriah atau hijrah, nyan hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. 1446. Tatamah ngon umu Nabi sigohlom geuhijrah. 51 thon sigohlom hijrah Nabi, 1 tahun sebelum Isra dan Mi'raj, tatamah teuk. 1446 hijrah Nabi, tatamah ngon umu Nabi gohlom geuhijrah, 51. 51 tambah 1446 sama dengan 1497. Muphom jih meunoe. Andaikan Nabi Muhammad nyang duek bak kursi nyoe malam nyoe, andaikan Nabi Muhammad nyang dong ateueh panggong malam nyoe, sungguh usia Nabi kana 1497. Jiôh that Nabi ngon geutanyoe mak nyang mubahgia. Tapi keucintaan Nabi keu droeneuh, keucintaan Nabi keu lôn, keucintaan keu droeneuh pemuda ureueng syik lôn banmandum ka lheueh geubuktikan lé Rasulullah masa droeneuh masa udép. Bahkan Nabi pernah geutheun deuk keu geutanyoe, keu geutanyoe mi, keu droe masyarakat Lubu Trigading geutheun deuk Nabi Muhammad. Na riwayat nyang menyatakan tatkala Nabi teungoh geuseumbahyang ngon jamaah, ngon para sahabat, seumbahyang jamaah. Lheueh seumbahyang jamaah geutunyok jaroe sahabat Nabi, "Ya Rasul, lôn keuneuk tanyong bacut bak droe, ya Rasulullah. Watèe lam seumbahyang bunoe tatkala droeneuh rukuk, tatkala droeneuh iktidal, tatkala droeneuh sujud, deuh kamoe deungoe lagèe su tuleueng patah lam tuboh droeneuh, ya Rasul." Geutanyong lé sahabat. Krap krup, krap krup, imusu bak tuboh Nabi. Sahabat bingong, gundah gulisah, peue Nabi patah tuleueng. Nabi geujaweueb, "Lôn sehat, lôn hana sakét." Sahabat laén juga geudeungoe, "Ya Rasul, lôn pih na kudeungoe lagèe su tuleueng patah lam tuboh droeneuh, pakon?" "Lôn sehat," geukheun Nabi. Singkat cerita, karena ramé nyang tanyong, Nabi juga geujaweueb lagèe saban that. Dudoe mi nyang berbahagia, Nabi geusilak bajèe cukup, geusilak bajèe leumah dua boh batèe nyang geuikat bak pruet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuikat dua aneuk batèe bak pruet. Geukalon lé Abu Bakar, Abu Bakar mengerti untuk apa Nabi mengikat dua batu di perutnya. Abu Bakar muphom, Nabi sedang menahan lapar. Nabi teungoh theun deuk. Nabi gadang pajoh makanan. Coba dibayangkan Nabi Muhammad, Rasul yang kita cintai, yang kita peringati kelahirannya, sempat menahan lapar. Geutanyong lé sahabat nyang laén, "Ya Rasul, pakon neutheun deuk?" Geujaweueb lé Nabi geutanyoe, "Lôn theun deuk kon keu gata." Geujaweueb lé Umar bin Khattab, "Meunyoe hana makanan, pakon hana peugah bak lôn? Lôn kon ureueng kaya, ya Rasul. Tapi aku gadaikan tubuh ini kepada orang kaya, agar uang itu lôn jok keu droe, neubloe makanan. Nyang droe bèk neutheun deuk, pakon neutheun deuk, ya Rasulullah?" "Hai Umar, hari ini aku menahan lapar bukan untuk kalian. Aku rindu dengan taulanku. Aku rindu dengan ikhwanku." Umar bertanya, "Bukankah kami ini taulanmu? Bukankah kami ini ikhwanmu?" "La," kata Nabi, "kon. Antum ashabi, kalian sahabatku." "Man hum ya Rasulullah? Soe teuma awaknyan nyang neurindukan lé droeneuh?" Umar bin Khattab, "Wahai para sahabat lôn, alladzi lam yurani," kata Nabi, "mereka tak pernah melihatku." Awaknyan hantom ikalon lôn. Hantom iyue wajah lôn, hantom iduek sigoe ngon lôn. Mereka tidak pernah salat berjamaah denganku. Mereka hantom ipajoh makanan sigoe ngon lôn, tapi mereka beriman kepadaku. Soe nyang geusebutkan lé Nabi? sudah dirindukan jauh tahun padum abad nyang ka u likot geurindukan lé Nabi Muhammad. Kelaparan yang aku hari ini lôn theun deuk nyoe, aku gadaikan kepada Allah. Kiranya Allah tidak memberi lapar kepada umatku akhir zaman. Kiranya Allah tidak memberi lapar pada umatku pada hari kiamat. Di mana uroe kiamat hana pat pajoh bu watée deuk. Di mana hari kiamat hana pat jieb ie watée grah. Allah geuteurimong doa Nabi. Nyan kareuna deuk nyan Allah geuteurimong doa Nabi. Bak saboh watée wajéb ateueh umat Muhammad beserta Rasulullah berpuasa Ramadan. Sebulan menahan lapar pada waktu siang, lam sithon sibuleuen tatheun deuk, uroe kiamat bertahun-tahun lamanya han deuk lam padang mahsyar dengan berkat doa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menahan laparan untuk droe masyarakat Lubuk tadi. Soe ék balah cinta nyan uroe nyoe? Ék tatheun deuk tanyoe tacinta keu Nabi, tak mampu. Maka geubri hak sibuleuen untuk tatheun deuk selama Ramadan untuk membalas deuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang lôn muliakan, ka lheueh. Soe lé Nabi Muhammad nyan? Mandum tateupeue lé nyoe, hai Nabi Muhammad Nabi, Nabi Muhammad Rasul, nyoe beutôi. Tetapi siapakah dia? Yang namanya hari ini masih terukir, yang namanya hari ini masih diucapkan oleh setiap muazin di setiap negara. Lôn peugah bak droeneuh mi, saboh watée na saboh kaphé di Amerika Serikat, dikalon dipasoe saboh alat lam saboh meusén ipeupo keudeh u ateueh luar angkasa, ireukam suara nyang deuh keunoe bumoe, ireukam su. Ireukam suara. Lheueh ireukam, ipeutreun dari luar angkasa, ipasoe dalam pura ikheun nyan. Ruangan-ruangan cit-cit suara lah. Laboratorium. Watée jipeudeungoe suara nyang direkam di luar angkasa, tok suara kalimat azan nyang seulalu beukumandang nyang han putôh-putôh. Han putôh-putôh. Siuroe simalam 24 jeuem, kalimat azan han putôh-putôh teungku. Umpama, inoe ka itamong watée azan, Allahu Akbar. Bak teumpat laén na itamong watée azan inoe poh 12 lewat 20 minét. Bak teumpat gob poh 12 lewat 21. Bak teumpat gob poh 12 lewat 22. Bak sigom donya, maka kalimat azan han putôh-putôh meusambông sabe-sabe 24 jeuem, 24 jeuem, 24 jeuem, sehingga kaphé nyan tamong Islam. Kalimat azan. Lam kalimat azan na kalimat Muhammad yang selalu diucapkan oleh umat Islam. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad adalah nabi yang terviral. Nabi Muhammad pat nabi paléng viral. Sigohlom jeuet alam semesta nan nabi ka viral. Viralnya nabi ka lewat YouTube. Viralnya nabi ka lewat Instagram. Viralnya nabi ka lewat TikTok. Nyoe ureuëng-ureuëng lawét nyoe kan teungoh mita viral bak TikTok. Ubungo-bungo roh bak TikTok. Ikut nyan PK, lawan, lawan PK. Mah cakap, na nyang ureuëng inong lawan ngon ureuëng agam apabila talo geukrot bulée keuneng. Nyoe na leubu racé, geukrot bulée keuneng, ya Allah. Ureuëng inong geukrot bulée keuneng, padahai huköm krot bulée keuneng hareuem, desya. Lakoe geuduek sampai geukalon ureuëng inong krot bulée keuneng, oh, geujeuet teuga hi buang. Keuneuk kheun hana geujeuet kheun. Geubiarkan peurumoh geuh lagée nyan, ya Allah, dum na le lakoe-lakoe dayus membiarkan istri dalam media. Melewati batas. Uroe nyoe meunyoe peupungo-pungo roh teungku leubeh hebat. Peupungo-pungo roh. Meunyoe kheun ureuëng Arab, bulbul ala zamzam fata'raf. Nyang tong ié keudeh bak mon Zamzam, maka engkau akan terkenal. Tajak u Arab, bék tajak umrah. Khusus tasewa kapai, tajak di bak mon Zamzam, tatôh teungiek irekam di lé gob, nyan viral ban saboh donya. Viral pupungo. Hana tong ié bak mon Zamzam, kiban han viral. Uroe nyoe dum ureuëng viral bak media, viral ngon pungo dum. Bak mita nama, bak hebat, harkat martabat digadaikan. Uroe nyoe bak TikTok trok bak ubat paé na ureuëng meukat. Ubat paé, dum ubat paé ron. Anjir ka buka aneuk miet, ka boleh aneuk miet dari gong buka bang tua dia. Ubat paé meukat, boh inong boh agam, ya Allah, bahasa dikit-dikit ni buka ya Rabbi. Model peugah haba soe lhok mandum, han kujeuet peugah gli mandum, han kujeuet kheun. Teukalon keudroe bak media. Ho ka droeneuh gata kak-kak lôn. Ho ka nyang bak kamera. Hai. Hai droeneuh nyang meukat-meukat ubat bak TikTok. Toh TikTok, toh meulai TikTok. Toh. Nyoe, nyoe. Oi, pai. Hei. Hai, droe. Droe kak nyang meukat ubat bak TikTok, neumeukat laju ubat teuga, hana peue-peue. Tapi bèk sampai bahasa droe teuga sa. Macam tu, han peue-peue. Ayo, aku juga geli pun. Dikalon keudroe. Kan hana mita rezeki pemuslihat, keupeue bahasa-bahasa nyang rhot harkat martabat sidroe ureueng inong, ya Allah, naudzubillah min dzalik. Ho ka bansa lôn, bansa Aceh. Adat di Aceh uroe nyoe meulawok-lawok mah cakap mi. Masa-masa droe mak nyang tuha-tuha, watèe teupreh linto teungku neujameun, peulami i dalam rumoh peue i luwa? Ida, jinoe i dalam peue i luwa? Pakon ka teupeue i luwa? Pakon, ci jaweueb. Beumupu, bèk teubiet-teubiet dah. Pakon. Nak dikalon lé gob. Keupeue tujuan ikalon lé gob? Ci jaweueb lom. Nah, ka hana peue? Ikot-ikot hana mampu pi. Uroe nyoe adat istiadat Aceh ka meulawok-lawok. Lawét nyoe ka na MC. MC tukang atur. Nyan di MC pi lagèe tuleueng leumiek jih droe. Lagèe bencong bukan droe. Anian uroe nyoe pesta dihiasi dengan keyboard. Hana that keyboard lagèe keyboard bagoe. Diputa musik, dimeulagu. Ya kan? Uroe nyoe. Peue keuh salah, hana salah, nyan geucép-cép di droeneuh. Adat istiadat Aceh nyang awai tapeulaku uroe nyoe ka meutuka ki. Nyang tadeungoe-deungoe kheun ureueng jameun peue teungku? Adat bak Po Teumeureuhom, hukôm bak Syiah Kuala, kanun nibak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Nyan haba jameun. Haba jinoe ka ibalek lé awaknyan. Adat bak ureueng embong, hukôm bak peunguasa. Kanun jeuet keu piasan, reusam alat mita beulanja. Ka ibalek uroe nyoe. MAA, singkatan MAA, Majelis Adat Aceh, pusat di Kutaraja, Banda Aceh. Ureueng nyoe ureueng nyang kontrol adat istiadat Aceh sesuai dengan reusam dan kanun dan adat Aceh. Meusti ureueng nyoe geukalon keuadaan Aceh uroe nyoe nyang ka meulawok-lawok adat han lé saban ngon adat Aceh. Lôn kupeugah baroe nyoe, kupeugah baroe, jujur lôn peugah. Lôn hana lé tinggai di Aceh, lôn ka tinggai Batubara. Pat Batubara nyan teungku, 4 jeuem teuk dari Medan jak keudeh bak lôn. Gohlom trok Kisaran, gohlom trok Tanjung Balai, teumpat awak nyoe ék kapai jak Malaya. Sithon ka lôn di Batubara, tinggai lôn sajan ureueng Melayu, tinggai lôn sajan ureueng Jawa, tinggai lôn sajan ureueng Batak Islam dan Batak kafé. Lôn tinggai di. Peubuet lôn teungku keudeh, amanah Abu Paya Pasi geupeudong dayah di sini. Abu Paya Pasi dijulok geubuka cabeueng dayah di sini. Nan dayah geutanyoe Bustanut Talibin. Sithon lôn duek ideh mi teungku, macam dum ureueng ideh geutanyong bak lôn teuntang bagaimana Aceh. Ah, keuneuk peugah Aceh meunoe ié bak media? Keuneuk peugah Aceh hebat, tiep uroe baca bak koran? Barokon tabaca bak koran, tangieng bak TV, tadeungoe bak radio. Sidroe ayah geupeurkosa aneuk kandong geuh 9 buleuen mumè sampai meulahirkan. Pat keujadian? Di Jawa, di Medan, di Jakarta, di Bali, di Semarang, di teumpat-teumpat nyang kon Aceh. Uroe nyoe tiep uroe tabaca bak koran, ka hamil 7 buleuen, soe peulaku? Yah kandong. Pat keujadian? Aceh. Kiban cara lôn keuneuk peugah uroe nyoe Aceh hebat bak gob, seudangkan ikalon bak beurita, tiep uroe baca bak koran, leumah lé bak media. Tiga-tiga payah kupeungeut ka lé dosa droe. Uroe nyoe peue nyang hana di Aceh? Barokon takalon kasus sabu-sabu nyang hebat di luar Aceh, uroe nyoe Bireuen nomor 1, luar biasa. Ci kalon bak koran. Kemudian tengok. Kena jameun nyang pernah jikoh takue ayah di Kuwait, di kota Bireuen, lé thon padum na tinggai mantong. Kasus jih gara-gara sabé-sabé, gara-gara sabu. Ureueng pungo di Aceh cukup jai. Ureueng nyang murtad pih hana kureueng. Nyang murtad tamong kafé na padub-padub droe di Aceh. Ka jeuet peundeta di Sumatera. Hana lôn seubut soe nan, awak mani. Ka murtad. Na nyang inong teungku daerah Cina. Péng ka le that imutang hana ngon bayeue. Watée hana ngon bayeue, meutumpôk-tumpôk bungong. Watée meutumpôk bungong ikheun lé Cina nyan. Bila perlu, meuikheun basa tanyoe, meunyoe peureulée utang kah beuglah, beugleh, bék sagoe bau ngon lôn, tamong agama lôn. 2019 tamong di dalam agama Kristen, memeluk agama Kristen ataupun Katolik, glah utang jeuet keu peurumoh Cina, ka kafé. Hana lôn peugah awak pané, ureuëng Aceh. Jadi, 'oh tanyong bak lôn kiban Aceh, lôn han tu'oh peugah, malée lôn. Maka MAA nyoe Majelis Adat Aceh neutulông tinjau balek. Neutrön ureuëng droeneuh neupeugét setiap kabupaten nyang na di Aceh. Neulôb di setiap kecamatan nyang na di Aceh. Neumeuduek deungon setiap geuchik-geuchik nyang na di Aceh. Neumeuduek geuchik deungon tuha peuet aparat desa. Geujeh balek, geuseubahrui adat Aceh. Bék lé tapeulôb adat gob keunoe. I gob ho nyang ijak adat droe hai beuh. Ma cakap mi, ureuëng Jawa ka meuthon tinggai di Aceh. Watée pesta bubeuôk hana pakai adat Aceh. Ci lôn dia. Na peue hana? Na pakai adat Aceh ureuëng Jawa tinggai di Aceh? Hana. Adat droe pakai. Peue pasai tanyoe ureuëng Aceh, taduek i Aceh, tapakai adat Jawa. Nyoe harapan ulôn tuan pribadi kepada Majelis Adat Aceh nyang na di pusat Kutaraja, geutinjau balek, geukirém di setiap pelosok-pelosok desa untuk menseubahrui adat-adat Aceh uroe nyoe nyang ka meukuka geuh. I gob bak saboh nyan ijak adat droe nyang ibeuh, peue pasai tanyoe Aceh nyang ituri seurama Meukah lé bandum nanggroe, nyang ituri hebat Aceh, uroe nyoe ka meulawa adat ureuëng laén deungon adat Aceh. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, ka nyoe. Woe basa, deungoe mantong masalah. Jeuet lagée nyoe pidato lôn. Nyang jeuet pidato droeneuh. Beuék cit. Ah, nyoe tamong lom lam sejarah Muhammad. Soe bunoe Nabi Muhammad? Nabi Muhammad nyang terviral. Soe peuviral Nabi Muhammad? Allah. Ngon peue viral Nabi? Ngon akhlak. Neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bak gata, hai Muhammad, na sifeuet nyang mulia. Bak gata, hai Muhammad, na sifeuet nyang agong. Bak gata, hai Muhammad, na suri tauladan. Bak Nabi geutanyoe jeuet keu suri tauladan. Maka Allah wajar geuyue cok cuntoh bak Nabi Muhammad. Lam ayat laén Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bak Nabi Muhammad le that cuntoh-cuntoh suri tauladan. Nyang suri tauladan bak Nabi Muhammad kon Islam mantong jicok, dum kafé icok akhlak Nabi, kafé icok akhlak Nabi, kafé icok akhlak Nabi. Meutuléh bak WC-WC. Bak WC-WC. WC nyang na bak masjid, WC nyang na bak meulasah, WC nyang na bak SPBU. Keunan ipeuingat tanyoe siram nyan bék sampai ék geutanyoe tinggai inan. Ituléh lom di ateueh, "An-nizafatu minal iman." Bersih itu bahagian daripada iman. Tapi 'oh watée na takalon posisi ureuëng Islam cukup brat dudoe bak teumpat nyan, tapi 'oh tatamong lam WC-WC kafé cukup gleh. Jih kafé, tapi adat istiadat kebersihan lam Islam dimui. Kafé. Nyang peugét HP, Nokia, Oppo, Vivo, nyan Cina, Jepang. Jepang. Negara Jepang termasuk negara yang hebat, teungku. Lheueh keunong bom atom nyan, rusak Jepang watée nyan, reuloh Jepang. Sehingga Jepang nyang na di Indonesia nyoe, woe awaknyan gara-gara nyan, woe keu dibeutôi. Tapi takalon Jepang ka hanco, nyang itanyong lé raja raya watée nyan lé Jepang, na tinggai guru mantong di nanggroe geutanyoe, guru geutanyoe. Pakon? Karena guru bisa mencerdaskan guru-guru yang lain. Sehingga bangun Jepang, uroe nyoe Jepang luar biasa. Peue nyang han jipeugét lé Jepang? Robot, Honda, moto, ubena teknologi, Jepang nomor satu. Tapi sipeue teungoh jipeugét nyawöng? HP made in Jepang. Ci neulok bak Google, na mangat neuseutôt sejarah. Kehidupan Jepang, nyan awak peugét HP. Jiekspor impor luar nanggroe sampai trok Indonesia. Nyang peugét HP Jepang, mereka punya aturan kepada keluarganya. Nyoe Jepang. Meunyoe bahasa gasa takheun, aneuk miet nyang gohlom trok 18 thon han jipakai HP lé mak Boh Jepang kafé, boh Jepang Islam. Aneuk miet di bawah usia 18 thon u yup nyoe hai iman pih. Takalon pajoh, umpamanya nyang Jepang ka rayeuk aneuk, ka 20, ka 30 thon. Watèe pajoh bu bersama keluarga, nyoe HP hana mat. Itanyoe tafoto lé peue nyang tapajoh. Itanyoe aneuk manyak barô 7 thon, hana bloe HP, hana tabloe nyoe, hana tabloe jih, iklik. Jepang hai bi, nyan tukang peugöt HP, ipeugöt aturan keu keluarga. Nyan kafé. Ingui akhlak Nabi Muhammad bak jididik keluarga, kafé pakai. Maka wajar akhlak Nabi Muhammad kon umat Islam mantong jidingui, kafé jiicok. Pakon? Karena bak akhlak Nabi Muhammad akhlak nyang geupujoe lé Allah. Cit takalon contoh akhlak Nabi. Deungoe mantong. Ha. Geutanyoe ngon Nabi Muhammad sama-sama manusia. Nabi manusia, tanyoe manusia. Basyaru la kal basyari. Manusia memang, tapi tak sama dengan manusia biasa. Contoh, Nabi Muhammad meuludah, rudah ie babah na bak Nabi. Tanyoe juga na rudah ie babah. Sama-sama rudah ie babah, tapi ie rudah babah nyang han saban. Ie rudah Nabi jeuet keu peurawa, ie rudah geutanyoe jeuet keu peunyakét. Nyan nyang han saban. Ék nyoe teungku ie rudah Nabi jeuet keu peurawa, ha, ci neudeungoe seujarah. Watèe Nabi Muhammad geuhijrah, geuplueng ngon Abu Bakar. Geuplueng laju. Pakon geuplueng teungku? Na ureueng lét likot. Pakon ilét teungku? Karena Nabi geuplueng. Meunyoe Nabi geujak, awak nyoe pih ijak. Man pakon Nabi geuplueng? Karena ilét. Ureueng plueng ngon ureueng lét soe hék? Hék awak plueng. Pakon? Karena di awak plueng meunyoe hana piôh hék ureueng lét, hana geulét, hana geudong. Ka geuplueng sabe-sabe. Karena hék Nabi bak geuplueng geukalon guha ubé nyang meugeulôb lam Gua Hira. Dudoe pintoe jisalôh lé rambideuen, ipeugöt ungku mirah peuti. Nyan tapak Nabi jilih lé tarueng, sehingga tapak Nabi putôh lam peurjalanan. Nabi geuéh lam guha ngon Abu Bakar. Nyoe lôn keuneuk peugah ie ludah Nabi. Watèe Nabi dua ngon Abu Bakar, geukalon lé Abu Bakar, Nabi Muhammad meuri hék geuh. Ureueng plueng teungku, hék. Nabi manusia, teutap na hék. Watèe hék Nabi geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh sidroe siat neupiôh hék, neupeurubah keunoe bak pha lôn, geumeusadeue bak pha atau keunoe bak pundak Abu Bakar." Geuéh keu Nabi, geumeusadeue bak Abu Bakar. Abu Bakar hana deungon geuh, geujaga Nabi, geujaga ureueng-ureueng laén, bèk sampai itamong keunan. Bak geumeujaga Abu Bakar, itamong uleue. Ikab aki Abu Bakar. Watèe jikab aki Abu Bakar, geupeutheun, keupeue geupeutheun? Bèk leungoe badan Abu Bakar, jaga Nabi bak teungeut, nyan dum geujaga Abu Bakar bak Nabi teungeut. Geupeutheun, ie mata hai geutheun. Ie mata na Abu Bakar, ijôh rhot bak pipi Nabi. Teukeujot geuh Nabi Muhammad ngon ie mata Abu Bakar. Geukalon muka geuh ka ijo, ka pucat. Geutanyong, "Ya Rasulullah, Abu Bakar, pakon ka pucat?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, aki lôn ka ipatok lé uleue." "Pakon hana peugah bak lôn?" "Hana jeuet peugah, ya Rasulullah, droe teungoh hék that-that neuistirahat." Neucok laju ie babah Rasulullah, neubaca bismillah, deungon idin Allah, neupeuduek ie babah nyan bak teumpat jitôk lé uleue, lam watèe nyan puléh. Nyan ie babah Nabi jeuet keu peuna. Meuseu ie babah Teungku Imum geutanyoe, ék puléh catok lé kala. Ha? Ie babah geutanyoe han jeuet keu peunawa. Ie babah Nabi. Ya, meunan. Jadi, basyaru la kal basyari. Manusia benar, tapi tak sama. Contoh pertama. Contoh nyang keudua, Nabi teungeut, tanyoe juga teungeut. Sama-sama teungeut, nyang beda teungeut, até Nabi hana teungeut, tanyoe teungeut até. Bak na'at Nabi lam yahtalim, jeuet mantong. Jeuet neukheun. Ha, ci kheun sama-sama. لم يحتلم قط طه مطلقا، وما تثاءب منه الدواب فلم ذبابة Nabi hantom. Ka laén. Hai lôn keuneuk geuhèk jur. Lam yahtalim qattu, Nabi hantom neumeulumpoe. Lumpoe nyang geumaksud di sinan lumpoe ihtilam. Nabi hantom geumeulumpoe keu peurumoh gob, nyan hana bak Nabi. Di lakoe geutanyoe na peunah geumeulumpoe keu mantan awai. Deungon taék-ék deungon lakoe, deungon nan peurumoh geurohani, tapi geuteumé seubut Jamilah lam teungoh ligi. Di peurumoh ban teukeujép, "Jamilah, Jamilah." Jamilah meugeut, mantan awai. Rupa jih di lakoe peunah geukomunikasi ngon peurumoh ngon Jamilah jameun. Cuman bak HP geubalek nan geutuléh Teungku Jamil. Nan mantan Jamilah. Tiep uroe geuvideo call ngon Teungku Jamil nyan. Ditanyong, "Ureueng inong meunoe keunong kipai hana muphom." Jadi bak saboh uroe di lakoe lé sakét that, kan gatot, ya tuwoe geutamong HP lam WC. Meu-SMS lé Teungku Jamil nyan. Geupareksa lé peurumoh geu-SMS, "Assalamualaikum cintaku." Teuingat peurumoh, "Keu jeuet Teungku Jamil geuhôi cinta keu lakoe lôn?" "Abang kenapa tak balas-balas SMS-ku?" Teungku Jamil meutuléh SMS kan? Hai nan Teungku Jamil. Penasaran peurumoh, geucok nombor HP geusimpan di bak HP geuh nyan. Geumeuturi teuk, rupa jih kai Jamilah ureueng sampé rumoh. Mantan jameun. Oh, neupeulaku kèe lawét nyoe. Patôt keu sira neutôh ék meujeuem-jeuem lam kama ôn awak. Rupa jih neutelepon ngon mantan jameun. Bak saboh uroe meugeupeuleue di lé peurumoh geulakoe, bak saboh uroe keu lakoe, "Hai, cukôp dah, bak peugah di kupi lagèe." Beudôh ureueng inong peusuem ie nyang geucok buet kupi geuboh lam glah, geutuang laju di lam glah, tinggai boh saka. Meusakét ék tanyoe, takot bak lakoe cuba. Ie kupi ka lôn peugah saka na boh keudroe. Ilôn na doa dah. Jadi lakoe pat saka, lam duek saka. Nya, ka kan? Tameusom, tem tajingeuk, geulakoe geuboh saka. Geucok ju canca, geuboh canca. Watèe geucawoe, watèe geujieb ka masin. Geutanyong lakoe, "Hai, oh! Keupeue kaboh sira lam duek saka?" Neujaweueb lé droe, "Lagèe droeneuh Jamilah tuléh Bang Jamil." Ilôn sira tuléh saka, saka tuléh sira. Nabi hana geumeulumpoe meunan. Ihtilam inan mimpi basah, mimpi nyang meuwajibkan mandi, hana bak Nabi. Meulumpoe biasa, duek. Karena lumpoe bak Nabi kon lumpoe biasa, lumpoe bak Nabi lumpoe wahyu. Contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geumeulumpoe wahyu. Ah, bak uroe raya Idul Adha, geupeugah lé khatib uroe raya, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." Kheun Ibrahim bak aneuk Ismail, "Hai aneuk lôn, sesungguhnya lôn kalon lam lumpoe lôn sie tuboh gata, lôn koh takue gata, fanzur madza tara, apa pendapatmu?" Nyan lumpoe cit, lumpoe peue nyan? Wahyu Allah. Sabab na wahyu Allah bermacam-macam. Na wahyu Allah lewat lumpoe. Na wahyu Allah lewat Jibril. Jibril pembawa wahyu Allah, tugaih geuh. Jibril watèe geutreun meurumpok ngon nabi ngon rasul, termasuk ngon Nabi Muhammad, na nyang berbentuk bentuk droe geuh. Watèe treun, termasuk watèe ayat pertama, watèe Nabi lam Guha Sur. Treun Jibril, geupeubentuk-bentuk droe, geupeuhah sayeuep ubé raya. Geubeuet saleuem keu Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, assalamualaika." "Waalaikumsalam ya ashabi Jibril. Dapat salam dari Allah kepadamu ya Muhammad." "Alhamdulillah," kheun Nabi. "Muhammad, iqra," kheun Jibril. Nabi geujaweueb, "Ma ana biqari, lôn hana kumubaca." Geuulang lom, "Iqra, baca Muhammad." "Ma ana biqari, lôn hana kumubaca." Nyan wahyu cit lewat Jibril. Na cit wahyu nyang treun bak Jibril, geupeurupa droe keu ureueng lagak, keu manusia biasa. Teumasok bak saboh uroe treun Jibril geupeurupa droe keu ureueng nyang cukup tari. Geusôk bajèe putéh that, ôk geuh itam meukilat. Geutamong laju bak masjid, geuduek ju keu Nabi. Pha gobnyan mupok ngon pha Nabi nyang deungoe beupah. Geucok jaroe gobnyan geupeuduek ateueh pha Nabi. Di sahabat laén, teumasok Umar bin Khattab na bak teumpat nyan, geujingeuk ureueng nyan hana geuturi. Hana hi ciri-ciri ureueng musafir, hana hi ureueng jak jiôh. Soe teuma nyan, geutanyong-tanyong soe nyan, hana geuturi. Geutanyong lé malaikat Jibril nyang geupeurupa menyerupa dengan manusia biasa. "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan." Muhammad, tapeugah bak lôn, toh nyang geukheun Islam, toh nyang geukheun iman, toh nyang geukheun ihsan. Dudoe lé geujaweueb Nabi, nyang geukheun Islam syahadatu an la ilaha illallah, seumayang surah limong boh watée, puasa, boh jeukeue, haji. Nyang geukheun iman, percaya kepada Allah, Rasul, kitab, uroe kiamat, untuk baik, untuk jahat, dan percaya kepada malaikat. Nyang geukheun ihsan, berbuatlah ibadah seolah-olah engkau melihat Allah. Apabila engkau tak lihat melihat Allah, yakinilah Allah di keukanan gata. Nyan geupeugah lé Nabi. Lheueh meulikot geuhnyan geutanyong lé sahabat, geukheun lé Umar, "Ya Rasul, soe nyang jak bunoe?" Nyan Jibril, geupeurupa droe keu manusia biasa. Nyan juga wahyu melalui Jibril, geupeugah keu ureuëng biasa. Na cit wahyu nyang trön bak Allah keu Nabi Muhammad berbentuk lonceng, su lonceng. Teng, teng, teng. Nyan wahyu terakhir. "Al-yauma akmaltu dinakum." Watée nyan Nabi teungoh geuék ateueh guda. Watée geudeungoe su lonceng bak punyueng Nabi, cukup geuhon badan Nabi. Sehingga guda nyang tanggong Nabi meusujud u yup keudeh. Geuhon that-that bak geuteurimong wahyu terakhir. Su lonceng. Na cit wahyu Nabi, wahyu Allah nyang geupeutreun keu Nabi, kon melalui lonceng, kon melalui lumpoe, kon melalui Jibril, droe langsung, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj, wahyu cit. Watée berjumpa dengan Allah, kon na tutoe antara Allah ngon Nabi, nyang uroe nyoe tapakai lam sembahyang, peue takheun? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Allah geubeuet saleuem keu Nabi Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah geubeuet saleuem keu Nabi. Nabi geubalah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Timbul satu pertanyaan. Allah geubeuet saleuem keu Nabi Muhammad deungon kalimat alaika. Na Nabi teumpat nyan. Geubeuet saleuem keu Nabi. Nabi watée geubalah saleuem, meudeh nyang hak geukheun meunoe, "Assalamu alayya wa ala abi wa ala ummi wa ala ibni wa ala zaujati wa ala ashabi." Seujahteura keu lôn, keu yah lôn, keu mak lôn, peurumoh, aneuk dan sahabat dan nèk agam lôn, nèk inong lôn. Pakon han geujaweueb saleuem keu Nabi, keu Allah, kareuna nyang geubeuet saleuem Allah keu Nabi. Pakon watée geubalah ngon jamak, "Assalamu alaina," seujahteura keupada kami, "wa ala ibadika shalihin," dan seujahteura keupada ureuëng-ureuëng saleh. Pakon Nabi Muhammad han geubalah saleuem sidroe geuh, pakon geulibatkan kamoe bandum, pakon geulibatkan ureuëng-ureuëng saleh? Tanda Nabi hana sombong. Geubri saleuem lé Allah keu Nabi, watée geubalah, geukeunong geutanyoe, tamah na tanda Nabi hana sombong. Nabi geuteupeue sombong nyan kon sifeuet droe geuh Nabi, sifeuet Allah. Allah neukheun, "Al-kibriya'u libasi," teukabô nyan bajée lôn. Bék tasôk, ceulaka teuh. Nabi geutamah, "Man takabbara wada'ahullah," nyang na sifeuet sombong, nyang na sifeuet angkuh, nyang na sifeuet congkak, wada'ahu, geupeukhée, geupeuhina, geupeureundah, di donya binasa, uroe akhirat sapat ngon bang Fir'aun. Wa man takabbara, wa man tawadha'a, soe nyang na sifeuet reundah hati, gobnyan geuchik lam gampông, geupandang rakyat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan bupati lam kabupaten, geupandang masyarakat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan gubernur lam propinsi, geupandang rakyat lagée geupandang keuluwarga. Gobnyan toke lam gampông, geupandang ureuëng keureuja lagée geupandang keuluwarga. Hana geupeuhina, nyan tanda jih tawadhu. Rafa'ahu, kata Nabi, geuangkat derajat lé Allah. Meunyoe sifeuet takabô ka tasôk lé geutanyoe, binasa. Ancô teuh. Tanyoe Aceh cukôp jai ka geubri nikmat lé Allah nyang ka phak luya gara-gara teukabô. Ék nyoe Teungku, neudeungoe seujarah awai. Watée meugah batée giok di Nagan Raya. Lôn dua malam ka likot di Nagan Raya, pidato. Hana jiôh ngon teumpat peuneumuan batée giok. Lôn peugah bak ureueng Nagan Raya, watèe meugah batèe geuyok daerah droeneuh, sampoe u Aceh Teumieng meuyok-yok Aceh watèe nyan lôn peugah. Sibok ureueng ngon batèe geuyok, ulôn meuteumeung watèe nyan lam Ramadhan, teungoh traweh, teungoh iplah batèe geuyok. Teungoh tabaca as-salatu tarawih meucampu ngon salatu suboh keudéh. Gara-gara batèe geuyok na ureueng nyang batèe-batèe jrat droe ka na pat lé nan buet. Ka lheueh ilap sidroe ureueng agam batèe geuyok, nyan pulang ureueng agam, ka pungo ureueng agam batèe geuyok watèe nyan. Ilap ureueng inong baroesa ngon bak leubeh. Na nyang mita janda bolong nyan? Nyan, rata rawa begitu, belom saja lintah bak rueng kalèe nyoe hana geuteupeue droe. Uroe nyoe ho bak leubeh nyang ka tagulong buah kan? Hana boleh. Ilap ureueng agam ngon batèe geuyok, ilap ureueng inong ngon bak leubeh, ilap aneuk baroesa ngon lato-lato. Nyan ka ureueng pungo dia ceh. Nyang gara-gara tapeutaroe lato-lato aneuk miet, lato-lato aneuk muda, meupèh-pèh keudroe na soe bloe. Nanti pura. Meugantung-gantung meunan keudroe lato-lato nyan. Hana soe bloe. Ka habéh saboh tahap, dumna ureueng laloe ngon batèe geuyok, dumna laloe ureueng bak leubeh, dumna aneuk miet laloe sibok tanyoe ureueng chik bak lato-lato nyan. Han teungoh tai malam, ipèh keunoe, ipèh keudéh. Ilôn hék kupèh-pèh, hanjeuet pèh. Hanjeuet lôn. Ka lheueh saboh tahap. Takalon lam seujarah Aceh nyang awai. Na neukalon video padub thon nyang ka likot nyang beureutoh minyeuk di Peureulak. Ubé raya hu, na deungoe? Na deungoe bak video? Sibuleuen sigohlom beureutoh minyeuk nyan dakwah lôn mulod bak teumpat nyan. Sibuleuen. Ata meunoe, watèe tajak dakwah teuka geusah di Teungku Imum, geujak Teungku Imum nyan bak lôn geusah, "Teungku, nyoe kan masalah seumayang beuteuga, cukup lé ureueng tinggai seumayang gara-gara minyeuk." Geucakap Teungku Imum. Seumayang na teulat-teulat, kadang-kadang di luwa watèe, hai ka meulaboh minyeuk dan jak peugléh droe ka habéh watèe. Aneuk nyan alah leuhô, alah asa, alah maghrib, alah isya, meunan ka buka-buka. Tapi ingat, dia lôn peugah. Dakwah inan pada panjang sibuleuen, tinggai lôn sibuleuen sigohlom beureutoh minyeuk. Tapi apalah daya, sekadar mengingatkan, mengingatkan. Saboh watèe Allah geutegur. Geutegur nyan kon kana benci geuh, geutegur nyan kana sayang geuh, geubri keuseumpatan ureueng ngat beurubah. Geupeugah saboh seubab ureueng teungoh geuteuk rukok. Rhot putèe rukok nyan bak apui. Pah! Hai beutôi, beutôi keu raya tu nyan, na raya lom nyan mantong buet nyan. Nyan preh na lom, na raya lom. Bèk nari jantung-jantung. 32 droe leubeh kureueng meuninggai donya tutong keubakaran. Kon benci keu Allah, sayang. 2 thon meulalu beureutoh sigoe teuk meuninggai 12 droe. Hanjeuet ubat. Minyeuk nilam, na pernah meugah minyeuk nilam di Aceh? Ho ka ba inoe. Ukeue-ukeue ka hana. Watèe meuhai minyeuk nilam, dum ureueng kaya ngon minyeuk nilam, uroe nyoe bak nyan hana lé. Aceh Barat Daya. 3 minggu ka likot lôn dakwah di sini. Di Blang Pidie. Blang Pidie terkenal dengan boh pala tu. Iolah boh pala jeuet keu makanan, termasuk sirop boh pala. Boh pala nyang ipeugah keumeulison keunan mangat nyang bulat-bulat, nyang mamèh, idéh produksi Abdya. Lam kawan ureueng Blang Pidie lôn tanyong, inoe di Blang Pidie terkenal dengan boh pala. Na boh pala mantong? Geujaweueb, hana lé. Hai teumoh lé boh, bak hangoh pakon teukabô. Rata teukabô, lôn tinggai ibadah. Ngon Allah jioh geucabot bacut-bacut lé Allah. Boh drien paleng mangat u tangsi. Mangat tangsi. Ingat lôn tuan 2018 pernah lôn dakwah di Tangsi, bèk salah Blang Thon. Gampông le that boh drien. Lheueh acara dakwah geuplah boh drien bak lôn ku 10 boh. Ingat lôn ateueh bak dayah watèe nyan. Lam 10 boh nyan dua boh mamèh, lapan boh payah lok saka. Hana lé mamèh. Ho ka, pakon geucabot nikmat mamèh boh drien. Dan uroe nyoe boh drien Tangsi hana lé le lagèe le jameun. Bungong lawang di Sabang. Nyoe tapeugah ata na, bukan tapeugah rekayasa, realita terjadi di Aceh. Watèe Meukah bungong lawang di Sabang, dum ureueng kaya di Sabang, lôn kujak Sabang geucinta lé ureueng tuha Sabang. Kon keudroe, geucinta keudroe. Luar biasa, Teungku, meunyoe ibarat kata geukheun kaya ureueng ngon bungong lawang di Sabang, meunyoe istilah geupiep rukok, hana keutah ngon balot, ngon péng reutôh ribèe geubalot geupiep rukok, péng-péng keuteut, meunan dubna kaya ureueng watèe nyan ngon bungong lawang. Ureueng-ureueng gasien dari timu, dari selatan, dari barat, ék jalok, ék buet, jak keureuja keudeh bak ureueng-ureueng kaya di Sabang. Geukeureuja sibagai ureueng pot-pot bungong. Geucinta lé ureueng tuha nyang geukheun bahasa teukabu. Sabe-sabe ureueng le péng, sabe-sabe ureueng kaya geumeukheun-kheun, "Ai, padub le eungkong nyang keureuja bak kah." Eungkong keu ureueng gasien geuibarat, dub nan hina ureueng Aceh, dub nan hina ureueng gasien bak ureueng kaya. Allah murka. Neujak di nona nyang bungong lawang Sabang. Hana lé. Thôn 80 ateueh 90 u yup lam masa-masa konflik di Aceh, wabil khusus kamoe Aceh Timu. Adak lôn peugah di daerah Lhok droe. Dum ureueng kaya ngon hon, dum ureueng kaya ngon udeueng. Udeueng watèe nyan cukôp-cukôp meuhai. Impor u luwa, ekspor keunoe keudeh. Mula masalah konflik. Meunyoe meuteumeung udeueng induek nyan dua neuk mantong, bibir raya udeueng nyan jeuet teumé jeulamé ureueng inong, nyan dum nan meuhai. Tapi bahasa ladôm bahasa gasa, bahasa teutabok. Ureueng-ureueng kaya nyang panen neuhon, udeueng-udeueng raya, tinggai udeueng-udeueng reukih, ubé-ubé neuh jaroe, ubé-ubé geutik jaroe, teungoh icoh-coh lé kuek. Keumudian ureueng-ureueng gasien geujak, "Bang, nyan neubi udeueng-udeueng kamoe piléh." Kheun ureueng gasien nyang hana neuhon. Kheun ureueng kaya nyang göt akai, "Ya piléh ju, nyang ubeut tek-tek piléh, piléh." Sira geujok geujép kupi bak ureueng kupi, geuteumé kheun, "Ci ka bileueng padub le na kuek lam neuhon lôn." Geupeusama kuek ngon kuek lam neuhon keu ureueng gasien. Sampai uroe nyoe kamoe panen neuhon cukôp payah panen. Intensif, kadang-kadang jeuet peunyakit. Pakon? Murka Allah. Tahina ureueng gasien, murka Tuhan. Murka Allah. Maka ureueng gasien nyoe ureueng ijabah doa. Maka tatkala droe nyang na lam gampông nyoe gasien neusaba ateueh keumiskinan, Allah neuangkat derajat. Apabila na ureueng-ureueng laén dihina droeneuh, bèk neumeudoa barangkaho, mustajab doa droeneuh, takot ureueng nyang ilanya droeneuh geubi bala lé Allah. Kiban cit neumeudoa beuamphon desya ureueng nyang hina droeneuh, ka seb ureueng-ureueng Aceh awai nyang ka lheueh geualami. Nyang tapeugah realita teujadi kon fitnah, Ibu. Tok gara-gara teutabok geutanyoe ngon Allah geupeugadôh nikmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka lheueh. Ci deungoe bak lôn, antara ulèe ngon gaki, aki ngon ulèe, ulèe di ateueh, pruet bak teungoh, punggong di likot, aki di yup, toh teumpat nyang paleng mulia? Ulèe. Ulèe teungku teumpat mulia. Meunyoe kadang foto KTP, di foto pruet, hai tu foto KTP. Pak, ilôn guna peugah KTP, foto jinoe, bui dah peugah pruet, pulang ke pruet tu. Hai tu KTP, mesti ulèe beudeuh. Noe cok ulèe pakai. Tapi nan teupeue, ulèe memang paling tinggi dengan kaki, tapi ada masanya ulèe sejajar dengan kaki. Pajan? Watèe sujud lam seumbah, 34 goe ulèe meusapat ngon gaki watèe sujud lam sembahyang. 34 goe. Ulèe di ateueh, tapi tatkala tasujud di hadapan Allah, punggong leubeh manyang daripada ulèe, padahai na teupeue lam punggong, ék punggong mandum. Tapi hana nilai bak Allah. Nyang leubeh mulia di sisi Allah, nyang leubeh takwa. Apa yang mau disombongkan? Bèk sombong tanyoe ngon jabatan, bèk sombong tanyoe ngon harta, bèk sombong tanyoe ngon tampan. Ban-bandumnya adalah akan binasa apabila salah tapakai pakaian Tuhan. Ingat syedara meuka kaya le péng lam kéh. Bèk angkuh ngon congkak, azeub Tuhan sangat peudeh. Tapi watèe na péng troh syedara sinoe sideh. Singoh watèe gasien ka meukuwien dalam tapéh. Beutôi. Watèe kaya hana meunan syedara deh. Meunan ka gasien nyan na meukuwien na soe peureumeuti. Teungoh masa kaya bèk beuharta bak buet paléh, tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Tapi watèe kaya ngon syedara bèk meugreh-greh, deungon ibu bapak gurèe saban beutapatéh. Fakir deungon miskin. yatim beutagaséh. Nyan amanah Nabi bèk taungki wahé waréh. Peubuet rukon limong, taék haji laju keudéh. Geupeuamphon desya lé Allah Taala ban ija putéh. Watèe tawoe haji dipeumulia oleh waréh, seubab kana tanda nibak ulèe kupiah putéh. Jameun ureueng jak u haji lam gampông asai sôk kupiah putéh, nyan ka meuteuntèe jok u haji. Lawét nyoe papan turi sôk kupiah putéh, meuteuntèe. Ya. Watèe tawoe haji dipeumulia oleh waréh, seubab kana tanda nibak ulèe kupiah putéh. Hareuem deungon riba beutajaga wahé waréh, kareuna syaitan daya dijak goda meunoe meudéh. Meunyoe haji mabrur, cit meutanda rupa geuh gleh, sunggoh geuibadat hana silap pujoe Khalik. Óh teuh geumeututoe han teulanjô deungon waréh, geupeulara haji suroh Rabbi dum geupatéh. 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 Neupiké gadôh su ilôn. Bèk sombong ngon harta, bèk sombong ngon jabatan, bèk sombong deungon keutampanan. Banmandum nyan milék Allah. Apabila salah tapeutimang geucok pulang. Maka Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera kepada kami, sejahtera kepada orang-orang saleh, karena Nabi tahu benar bahwa sifat sombong bukan sifat Nabi Muhammad. Apa sih yang mau disombongkan? Maté geutanyoe geuteumiyueb, geutanom, kana ureueng tuh kubu. KPK. KPK. Apa itu KPK? Kelompok penggali kubur. Apabila urusan kita sudah sampai pada KPK, nyan ban-ban geuputoh. Awak kueh kubu. Nyang di awak kueh kubu, na nyang tinggai seumayang bak kueh kubu. Hana inoe langét dah. Kueh lé kubu, kueh manyét na trok-trok ka lheueh, hana geuwoe, seumayang bèk lé trok manyét dan na trok ka geupreh. Jeuem kapoh dua manyét gohlom trok jeunazah gohlom iba geupiôh-piôh piôh blang ya tanah ka tinggai tu. Nyang telepon ngon habéh ka tuwoe kamé espresso dingin saboh. Geuteumé pih rukok lam kubu dan trok jeunazah. Nyan rukok jih tam tu tiga pin lhèe ba pajak habéh. Nyan meunan trok jeunazah bèk teumayueb, bèk teumayueb jeunazah lé, tateumayueb ureueng kubu takue lé baru tateumayueb jeunazah. Meunyoe dum ureueng kubu teumé tinggai seumayang ngon peue tapeuingat ureueng kubu beuna seumayang. Bèk na model-model meunan. Watèe ka meuninggai, geubi pengumuman bak meuseujid lagèe surah bunoe atawa bak meulasah. Geutanyoe ka teulinteung ateueh kubu, ateueh tika, ateueh éh, geuseumanoe. Meunyoe ureueng inong geuseumanoe lé ureueng inong, meunyoe ureueng agam geuseumanoe lé ureueng agam, teumasok na imum gampông tukang kelola seumanoe jeunazah. Geukalon keuluwarga nyang meuninggai sidroe ayah geukheun bak aneuk agam, aneuk tuha, aneuk nombor dua, nombor lhèe, nombor peuet, gata bak tujoh keunoe teumô dalam. Beuna teungku imum gantoe bajèe laén, taseumanoe ayah teuh, tapeusuci ayah droe nyoe. Teungku imum lôn han kujeuet, adak han kajeuet uroe nyoe terakhir. Yah keuh jameun na seumanoe kah ngon mak keuh, na keuteupeu uroe nyoe seumanoe yah keuh. Gét teungku imum gantoe bajèe tuha jak duek. Dudoe teungku imum ka hék geudoe geubika bangku, meuduek teungku imum blang geuduek. Ka hék. Ka geuduek teungku imum ateueh kursi. Manyét inan. Kheun aneuk tuha, droeneuh bak ulèe yah. Nyang ngat sibuk YouTuber tu ngai beudôh-beudôh ngai lông-lông. Ha, ngai beudôh ni mah ka peunoh ni jom-jom. Nyan tu beudôh lông, beudôh lé. Aneuk nyang tuha duek bak wilayah, gét Abu Imum. Nyang nombor dua, na culok gaki, iyup rueng ayah. Nyang nombor lhèe, nyang iyup euntang punggong. Nyang nombor peuet, euntang duot. Nyang nombor lima, euntang gaki. Gét Teungku Imum. Nyang dua droe teuk lé ié. Atau sidroe teuk lé ié, sidroe uet. Teungku Imum tukang peurunoe, tukang peugah. Nyan seubeuna jih hak Teungku Imum, kon nyang manoe jeunazah. Sigöt-göt nyang seumanoe jeunazah keuluwarga. Hai mi, meuthôn-thôn neuseumanoe aneuk, na hawa neuh watèe meuninggai seumanoe lé aneuk? Hawa. Walau na ureueng tuha laén nyang bimbing, tapi meuheuet teuh, beuna aneuk teuh nyang plè ié, beuna aneuk nyang muek, beuna aneuk nyang kheun, nyoe lôn peugah bak droeneuh, bila meuninggai suami atau meuninggai ureueng syik tanyoe aneuk, nyang budi meuninggai lakoe mi. Seubeuna jih ureueng inong jeuet jak dampingi lakoe manoe hana peue, cuma ka na ramé ureueng agam, ujong-ujong jih hana tatamong nyoe. Meusabe-sabe keuluwarga ka hana meudaleh, abang aduen ada, cuma jaga saya orang. Andai kata jeuet takheun bak jaroe lakoe teuh. Atau bèk taseumanoe, watèe ka teubiet lakoe lam teumpat peurmandian, geupeutamong lam kama, geubalot ija gafan. Nyan ija gafan nyan, nyan madiin Teungku Imum lam gampông. Watèe kaya, watèe udép madiin macam-macam tapakèk, tapi watèe maté teutap madiin Teungku Imum. Ija gafan, geupo pri nyan, Teungku Imum tukang pri. Geuhôi kadus, tacok ija gafan keunoe, mé. Geucok taloe, geusipak ulèe ngon gaki jeunazah. Geusipak lam bak ija, geucok gunting geukoh. Geutarik. Hana putôh. Ka sikrek, kolom. Ka dua, kolom. Ija tuha that cukup payah putôh. Geukoh lhèe krek. Nyan geukoh taloe nyang panyang lhèe krek. Sikrek euntang dada, sikrek euntang pusat, sikrek teuk euntang bak punggong. Geukoh dua krek nyang paneuk, bak ulèe sikrek, bak gaki sikrek. Jeuet jih limong krek. Na ureueng peugah pakon geuikat limong krek, Teungku. Na ureueng jaweueb, karena limong goe geuseumayang. Tapi baroesa gobnyan hana le seumayang, Teungku, lhèe goe seumayang, lhèe krek ikat. Na nyang model dua goe seumayang, dua krek ikat, ulèe ngon gaki. Na hana seumayang, Teungku, ikat. Hanjeuet, na seumayang, hana seumayang, ikat. Ikat nyan untuk bèk teuhah aurat jeunazah. Meunyoe limong krek taikat mantong teuhah jeunazah, teubuka ija gafan, ikat lom nam, hana jeuet meudaleh. Ya, jadi limong krek nyan keu menandakan limong boh watèe seumayang, ikat jeunazah. Geuikat di jeunazah. Soe buet nyan? Teungku Imum. Watèe geupeutamong jeunazah suami geutanyoe lheueh meumandikan, peutamong lam kama, mi neukheun bak lakoe neuh. Nyang duek bak ulèe. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyang geusuk bak muka, "Ya Allah, nyoe mata lakoe lôn, ya Allah. Seulama neukheun ulôn teurimong nikah aneuk droe ayah ulôn, seulama lôn jeuet keu peurumoh geuh nyan, ya Allah, mata nyoe, ya Allah, hantom dipandang ureueng inong laén deungon pandangan dosa. Mata nyoe, ya Allah, seulalu ikalon wajah lôn." Neugusuk, neupeutrön keunoe bak lidah. Ya Allah, babah nyoe, lidah nyoe, hantom geumeututoe-tutoe gasa ngon lôn, ya Allah. Hantom geucaci maki, hantom geuteunak, hantom geuungkét keusalahan lôn, lakoe lôn nyoe, ya Allah, göt that-that lidah gobnyan. Neuié saksi malaikat jicatat amalan keubaikan droeneuh. Neupeutrön bak jaroe, ya Allah, nyoe jaroe nyoe nyang jok péng tiep uroe tiep malam keu lôn. Beungoh geubot gaki geugrak nyang mita raseuki, seupôt kadang geuwoe. Na nyang 3 minggu barô geuwoe, watèe geupuwoe beulanja deungon nyang haleue geupuwoe keu lôn, ya Allah. Lôn ék saksi lakoe lôn ureueng saleh, geucatat lakoe saleh. Neupeutrön bak gaki, ya Allah, nyoe gaki nyoe geugrak langkah. Ho nyang geujak geubot ngon gaki uneuen bak teumpat nyang göt. Geujak u meuseujid, geujak bak majlis taklim, geujak bak ureueng meuninggai, geujak bak ureueng sakét. Neuék saksi geucatat lé malaikat. Meunan cit meuninggai droe kamoe ék saksi. Tanyoe lakoe duek bak ulèe peurumoh nyang ka meuninggai. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe jaroe nyoe, ya Allah. Peurumoh lôn ka meuninggai, ya Allah. Seulama ku meukawen ngon jih, ya Allah, nyoe tiep malam jiurông-urông lôn, ya Allah, iboh balsam, iboh api son. Ikreh, ya Allah, rueng lôn. Di saksi lakoe meucatat peurumoh saleh. Ya Allah, ya Tuhanku, jaroe nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, ya ramah santan. Itakon buah keu lôn, disediakan ie mangat keu lôn, ya Allah. Na sigoe, ya Allah, kupajoh buah meuleupah reusa, meupaji ie geutiek, ie karoh keunan. Nyan pih aku ni na. Taék saksi lakoe keu peurumoh nyang meuninggai menjadi istri nyang salehah, taék saksi tanyoe peurumoh keu lakoe nyang meuninggai, beujeuet lakoe nyang saleh. Nyang lagèe nyan neupeulaku. Apabila kebaikan nyang le geupeulaku lé lakoe, ingat droe, ata meunoe mi, na peurumoh tinggai keu lakoe, na lakoe tinggai keu peurumoh, na nyang ingat kana kebaikan, na nyang ingat kana brôk. Di sidroe lakoe, ka beudôh lom. Batat lom beudôh. Na lakoe tinggai keu peurumoh meunoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, tujoh boh ka meugantoe peurumoh, nyang peurumoh phôn han tuwoe." Pakon? Kesetiaan cukup gèt bak peurumoh phôn. Na cit, "Ya Allah, ya Tuhanku, lhèe boh ka meugantoe peurumoh, nyang peurumoh phôn han tuwoe." Pakon? Keunong pha geulungku bak rumoh tu. Ata brôk na tinggai, ata gèt pih na tinggai. Ka, kon nyan peureulèe peugah. Ah, watèe maté geutanyoe, ka geupeulaku lé imum gampông, keumudian lheueh seumiyueb atau lheueh seumayang, mè keudeh bak kubu seumiyueb. Lheueh seumiyueb nyan beudôh ureueng woe. Watèe ka woe mi tinggai sidroe di teungku lam kubu. Tidak ada malam yang paling dahsyat selain malam pertama di alam kubur. Lôn ulang balik. Tidak ada malam yang paling dahsyat membara kecuali malam pertama kita masuk ke dalam kubur. Malam nyoe neuéh, neupeuet mata, neubeuet singoh mantong na peurumoh, mantong na lakoe sampéng. Malam nyoe neuéh singoh suboh neubeuet mantong na aneuk lam kamba. Tapi maté nyoe malam nyoe, meunan teubeuet mata, supot cuit buta sa sidroe tan manusia hana sampéng droeneuh. Malam paling dahsyat, malam pertama kita di alam kubur. Trok malaikat jak seueu jak tanyong, "Man rabbuka? Man nabiyuka?" Soe Tuhan gata? Na taibadah masa lam donya? Na tapujoe Allah? Na taseumbahyang? Na tameurunoe ileumèe tauhid? Na taturi Tuhan? "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? Dum na le tanyoe tapeubuet sunnah Nabi, dum na le tameuseulaweuet keu Nabi? Ék tajaweueb Muhammad Nabi. "Ma ikhwanuka?" Toh saudara gata? Nyang geutanyong kon saudara sedarah, nyang geutanyong kon saudara nyang seunikah, nyang geutanyong kon saudara karena ureueng sampéng rumoh. Nyang geutanyong, nyang dibutuhkan muslimin muslimat. Meunyoe udeb masa lam donya gadôh takukoh hubungan. Meunyoe udeb lam donya gadôh tampakè ngon teutangga, muslimin, muslimat, ikhwani, meutheun tajaweueb ngon ibadah nyan. Pakon? Kareuna ka tasakiti sesama muslim. Nyan keuh watèe nyan barô meunyeusal banmandum peue nyang tapeubuet, talakèe bak Allah untuk keumbali, jak mumat jaroe keulayi ngon ureueng nyang ka tapeuputôh saudara. Maka neukheun lé Nabi, "La yadkhulul jannah man qati'ur rahim." Hanjeuet tamong syeuruga barangkaho ureueng nyang koh silaturahmi. Bèk ilèe tamong syeuruga ureueng koh silaturahmi, ureueng inong geukoh silaturahmi, nyan hana lé jeuet meungandong. Hai geukoh rahim, pane jeuet meungandong. Putôh rahim. Makajih bèk koh-koh rahim di donya, geukoh rahim lé Allah di akhirat. Hai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman bak awai, Rahim bak akhé. Nyang arti jih dengan menyebut nama Allah, Rahman yang pengasih, Rahim yang penyayang. Meuseu tabalek, Teungku, tabalek Rahim Rahman. Balek mana? Ha, meuseu tabalek. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang pengasih dan penyayang. Tabalek. Bismillahirrahmanirrahman. Nyang makna ha balek. Dengan menyebut nama Allah yang penyayang dan pengasih. Jeuet balek, tapi han jeuet balek. Pakon han jeuet balek? Karena rahmat Allah berlaku di dunia, rahim Allah berlaku di akhirat. Rahmat Allah geugaséh keu mandum makhluk ateueh rhueng donya, hana geupiléh mari lé Allah. Peue keu gasien kah, kaya kah, ka ibadat kah, maksiet kah, Allah ka lakèe bak lôn teutap kubi, tapi rahim Allah nyan di uroe akhirat. Makajih rahmat Allah geubeulakukan uroe nyoe, kaphé teungku iseumah batông. Kaphé iseumah mata uroe, kaphé iseumah uleue, kaphé iseumah hana teupeu-teupeu iseumah. Nyang bi kaya keu kaphé tu Allah. Tapi rahim hana lé beulaku keu kafé uroe kiamat. Rahim hana lé beulaku keu ureueng di donya nyang maksiat kepada Allah, geusayang di donya, geukoh rahim di akhirat. Maka bèk rôh geutanyoe ureueng nyang koh-koh rahim. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Woe kepada asal mula. Nabi Muhammad, nabi yang terviral, akhlaknya yang mulia. Nabi meuludah, tanyoe na meuludah. Nabi teungeut, tanyoe na teungeut, nyang teungeut jih hana sa. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada. Nabi hantom pernah geumeulumpo. Lumpo peue? Lumpo basah. Adapun lumpo biasa, nyan adalah wahyu nyang geujok lé Allah lewat mimpi. Toh lom nyang beda tanyoe ngon Nabi? Sama, tapi beda. Hati Nabi. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani. Hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupet meubayang tanda lam uroe. Takalon rupa hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata. Tanyoe teupet hati, hati teungeut. Nabi teupet mata, hati geujaga. Toh bukti teungku? Ha, tabuktikan. Bukti nyang pertama, saboh malam Nabi teulat geuwoe u rumoh. Trép di masjid ngon sahabat. Peurumoh Nabi watèe nyan Aisyah, Khadijah ka wafeuet. Neupreh Nabi woe, hana woe-woe Nabi. Dudoe meuteungeut teuk Khadijah, Aisyah. Na nyang peugah Aisyah geuéh lam kamba, na nyang peugah geuéh tang pintoe. Keupeue geuéh tang pintoe, geupreh Nabi woe? Meunyoe geuéh tang pintoe, enteuk geuwoe Nabi geutok-tok pintoe, bagaih jaga, ka na toe ngon pintoe. Ka geuéh Nabi nyan pintoe. Teungeut geuh dudoe dua Rasulullah, neubeuet saleuem lé Nabi. "Assalamualaikum ya Humairah." Tok-tok pintoe. Panggilan Nabi Muhammad keu peurumoh ya Humairah nyang keumerah-merahan. Karena bak mie Aisyah meumirah-mirah. Ya, meunyoe mirah, mau tanyoe itam, ya aswad laju. "Assalamualaikum ya aswad." Ya, kan? Ha, sejahtera kepada yang kehitam-hitaman, hai peurumoh di itam, urut nyan laju. Tiga geubeuet saleuem hana jaweueb. "Assalamualaikum ya Humairah, assalamualaikum ya Humairah." Tiga, lhèe geuh. Tiga kali Nabi Muhammad memberi salam, Aisyah hana jaweueb, hana geuteungeut. Watèe ka teungeut Aisyah hana geujaweueb saleuem Nabi Muhammad, Nabi hana geubeuet lé kali keupeuet. Nyoe adab Nabi beuet saleuem. Cit teungku buka dalam kitab Adabul Insan fi Islam, adab manusia, bak halaman 13. Adab jak bak rumoh ureueng, takalon pintoe teutôp, nyan tabeuet saleuem. Sigoe, dua goe, lhèe goe tabeuet saleuem, hana teuha pintoe, nyan bèk lé beuet keupeuet, ka meukrôh. Beudôh jak ajak woe nyoe keudéh. Bèk na dijenguk rot rumoh jeundela gob. Tabeuet saleuem na, tapi lagèe na ureueng guru likot. Nyan bèk sampai tabuka pintoe, tatamong ju, hana adab nyan. Tamong rumoh gob hana izin, hareuem, hanjeuet, dosa até. Beudôh jak beutak aju jak ureueng laén. Nabi lhèe goe geubeuet saleuem, hana geujaweueb, Nabi geuéh luwa. Na nyang peugah Nabi geuploh surban teungku. Geuploh surban geuleueng di luwa, entang pintoe luwa. Nabi geuéh luwa, peurumoh di dalam, sapat bak luwa geumeugaleueng ngon pintoe. Nabi luwa, tok-tok luwa geuh. Sepertiga malam, meunyoe ikot tanyoe poh-poh 3 malam atau poh-poh 4. Teukeujot peurumoh Nabi. Pakon teukeujot? Karena beliau meuadat salat tahajud. Peurumoh Nabi. Peurumoh Nabi watèe jaga teungoh salat tahajud. Di peurumoh nyoe watèe jaga teungoh tok ngieng towé. Hai, na cit sidroe dua gampông nyoe nyang seumayang tahajud, kan, ya? Watèe geubeudôh seumayang tahajud, lheueh geutueng udhu, ya, meubèe lam rumoh seumeubak misik dan kasturi. Meutuléh lam kitab Barzanji, ka miski wa tibi. Bau misik, bau kasturi, pat iteubiet nyan teungku, bak ru'ôh Nabi. Ru'ôh Nabi minyeuk wangi. Ru'ôh Nabi bagaikan kasturi, meubèe mangat. Sahabat Nabi takalon geukalon Nabi meuru'ôh, nyan ru'ôh nyoe geutampong. Nyan geutampong di rot, geutampong geupleue bak bajèe. Keupeue? Minyeuk prèh geuh. Minyeuk prèh jameun ru'ôh Nabi wangi. Peurumoh Nabi takalon neuwoe Nabi hai neukalon ru'ôh, nyan ru'ôh nyoe geutarek dalam geukalon na. Ha, geutarek. Di ru'ôh ka meuligam aja geupeuduek aboh idong geucom. Ah, wangi kasturi, wangi misik. Nyan peurumoh Nabi, cit teh tengok singoh. Tengok jak u blang, lakoe-lakoe tulak mata mu. Beungoh geujak cok uroe guwoe, jak manoe sampai leuhô, tak jadi manoe deh. Abang sayang, mari. di sini dulu, Abang." "Ada apa, Dinda?" "Janganlah mandi dulu." "Kenapa?" "Teringat abang, mau aku cium, Bang." "Di mana, Dek?" "Di ketiakmu, Bang." Nah, tayue beuet jaroe meutacom, bak ketiak lakoe, tanyong lakoe, "Bau apa, Dek?" "Bau macik, Bang." Nabi bau keuchik, tanyong bau macik. Rupanya saban ni roh kamoe ngon Nabi Muhammad, han saban. Bahkan na nyang peugah, na lôn deungoe-deungoe gurée tanyoe peugah, beda na macik geupeugah meunan. Sidroe peurumoh apabila dicom jaroe lakoe, nyang geupeugah lé gurée tanyoe. Sidroe peurumoh dicom jaroe lakoe deungon peunoh rasa cinta ngon sayang, nyan geubri pahala lagée ka geucom Hajar Aswad. Nyang na bak sagoe Ka'bah, nyan pahala com jaroe lakoe. Hajar Aswad batée itam nyang na bak sagoe Ka'bah. Tacom jaroe lakoe geubri pahala lagée meurumpok pahala Hajar Aswad. Ulôn lakoe itam. Hi Hajar Aswad nyan. Na ureuëng peugah meunan, mangkeu nyoe peue keuh hadis peue ayat, wallahu alam. Mungkin kelebihan kamoe lakoe keudroe nyoe. Kamoe keuramat keudroe, keuramat nyoe bèk keu-keu kamoe. Ceuket ngon kamoe. Neusayang keu kamoe. Kon mangat that kamoe mita péng ngon mubloe skincare droe nyan, makeup droe nyan, Eskado droe nyan. Teuset bulèe punggong teuma mita péng. Nyan teupeue. Ka keuh malam nyan tercium wangi semerbak, hana laén bèe kecuali pada tubuhnya kekasihku, suamiku Muhammad. Geubuka lé pintoe, rupanya Nabi deungon. Geupeugah, "Ya Rasulullah," geupeugah. Laju jaga. Nyan bukti até Nabi hana teungeut, mata teupet. Geupeugah, "Ya Rasulullah," geupeugah. Watée geubeudôh Nabi, geumat jaroe Aisyah, geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah, ya Rasulullah, salah that-that lôn ngon droeneuh." Lé Nabi, "Pakon?" "Teulat lôn buka pintoe, droeneuh ka lheueh i luwa." Na beungéh keu Nabi? Hana. Peue Nabi? "Kon gata nyang salah, lôn nyang salah. Karena teulat lôn woe, wajar gata teungeut." Nyan kalon Nabi. Takalon pintoe teulat geubuka karena awai teungeut, Nabi geulakée meu'ah bak Aisyah karena teulat geuwoe. Lakoe geutanyoe laén na meunan. Na cit sidroe dua. Bèk peugah hana, teupeue dan dua rumoh. Na cit, na cit peugah, bèk peugah hana, bèk buka-buka tu binoe. Na sidroe dua. Geulakée meu'ah Aisyah bak Nabi teulat geubuka pintoe, geulakée meu'ah Nabi bak Aisyah karena teulat. Inilah yang dinamakan sakinah, mawaddah, warahmah. Mi lôn peugah bak droeneuh, cok akhlak peurumoh Nabi. Peurumoh Nabi Ummul Mukminin. Peurumoh Nabi na sikureueng droe, beutatusoe hai saudara. Peurumoh Nabi bunda mukmin, soe nyang han yakin darohaka. Peurumoh Nabi na sikureueng droe. Na nyang peugah sikureueng, na nyang peugah siblaih, dudoe meuninggai, tinggai kureueng. Dumna akhlak peurumoh Nabi sangat geubantu Rasulullah. Teumasok Khadijah peurumoh Nabi geumeureuôh reuah, geucok ubé na harta modal keu Rasulullah. Dilakée geutanyoe bèk geulakée modal meuh nyang na bak taloe takue nyan neujok laju bagah-bagah. Teungku, nyan jeulamé geuh hai geumutang. Meunyoe mutang bayeue, walau singoh hana lé, teutap utang bayeue. Jok bi modal. Mi lôn peugah bak droeneuh, amalan kalon, kalon, pandang, melihat, tilik. Lihat Ka'bah dapat pahala. Melihat Al-Quran meurumpok pahala. Kalon kitab meurumpok pahala. Kalon muka ulama meurumpok pahala. Kalon muka ureueng syik meurumpok pahala. Kalon muka aneuk meurumpok pahala. Lam kitab Sairus Salikin juzuk ke-3 halaman, ka dua lôn seutôt beumeuteumé i luwa meutuléh. Peue kheun Nabi? Soe mantong nyang kalon wajah aneuk sayang, cinta keu aneuk, geubri pahala lagée ka kalon wajah lôn, kheun Nabi. Kalon muka lakoe meurumpok pahala. Kamoe lakoe kalon muka peurumoh meurumpok pahala. Makajih droeneuh inong ateueh nama ka neubeudôh beungoh nyan beuawai neukalon lé muka suami. Nyan lakoe droe kalon lakoe goe ya iban lakoe teuh. Blang bayeue ka teuh lakoe lôn, alhamdulillah. Beudôh peulaku nyang seumayang suboh, peugöt suami lagée bunoe seumayang bersama-sama. Khadam lakoe, peugöt ie kupi, hai mi, saboh glah ie kupi, saboh glah ie neuseudiakan suami geubri pahala lagée deungon ibadat 1000 tahun. Ulôn tiep-tiep di beungoh neupeugöt lhée boh bèk le that, ie kupi, ie teh, ie susu. Hana geujép teupeu pahala ka na geubri lé Allah. Cukup le ibadat ureueng inong di rumoh, khadam suami. Watée suami geubeudôh geujak keureuja, nyan lôn peugah amalan nyoe. Apabila beudôh lakoe ka siap deungon bajée jak keureuja, nyan bak pintoe reudong droeneuh, neupreh lakoe teubiet. Beuawai droeneuh dong ngon teubiet lakoe. Lôn lôn peugah bak droeneuh, 13 thon ka peunikahan ulôn tuan, peurumoh lôn sabe dong keu pintoe, teumasok bunoe. Bunoe peurumoh lôn ka idong ikeue pintoe, na peurumoh lôn Nur Hafizah. Geudong ikeue pintoe, preh teubiet lôn. Geubeuet jaroe cukup panyang. Sabe-sabe meunan, sabe-sabe meunan. Ya Allah, ya Tuhanku, demi Allah, lakoe lôn geujak beuseulamat, geuwoe beuseulamat, beuleu geupuwoe rupiah, amin kukheun lôn. Nyan bak nyan geukheun beuleu geupuwoe rupiah. Ilôn yakin ku doa peurumoh makbul. Mustajab. Takalon malam nyoe, makbul. Hai nyoe kan kuat pancing beuleu seudeukah, apa keuci nyang meunan kan? Teungku imum atau ketua pemuda ke dak pancing nyan. Ilôn hana payah le, nyang penting bèk dit. Nyan beutôi. Hai lôn meunyoe geujok, geujok kan hana geujok preh. Mak ayah lôn ya. Neudong ikeue pintoe. Neupeulaku lagèe peurumoh lôn peulaku. Beudôh lakoe peue keu lakoe, jak u blang nyang dulak matomu, ya, mari RBT, seserahlah apa kerjanya. Dong ikeue pintoe tadahkan kedua tangan. Yarfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Tangah ulèe manyang beuet jaroe manyang meudoa bak Allah. Lakoe seunang até. Nyoe bukan? Na neupeupeulaku nyan. Singoh teh. Teh. Nyang meunyoe na teh na lakoe-lakoe nyang cina keuneuk cina buka kok hana lé. Hana lé, ingat keu droe. Neudong ikeue pintoe. Nyang meudoa. Lakoe peue tujuan? Ya tulak moto,